Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене хваттерпе тивӗҫтернӗ чухне муниципалитетсенче йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Йӗпреҫре, Сӗнтӗрвӑрринче халӑх фрончӗ ҫине-ҫинех ҫитменлӗхсем тупнӑ. Коммуналлӑ тытӑмра ӗҫлекенсем ку ҫурта хӑйсен балансӗ ҫине лартма васкамаҫҫӗ. Картишре чечек лартассине, ҫӳп-ҫап вӑхӑтра тӑкассине ҫак хваттерсенче пурӑнакансен хӑйсен татса пама тивет. Йӗпреҫ поселок администрацийӗ ҫӗнӗ ҫурта пӑхса тӑракан компание палӑртма шантарать. Раҫҫей халӑх фрончӗ утӑ уйӑхӗнче кунта килсен ҫумӑр шывӗ путвала юхса кӗни пирки асӑрхаттарнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем час-часах ҫутӑ сӳннине палӑртнӑ, кантӑкран ҫил вӗрнӗ. Ку кооперативный 26-мӗш ҫулта пин вӗрешев вӑхӑта паман пулнӑ. Потом подъездра стяжка пулнӑ урайӗнче. Вот ҫав ӗҫсене ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра туса пӗтернӗ, сӑрланӑ коридорӗсене, вӗрешев панӑ. Потом подстанци пин вӑхӑтлӑх схемӑпа ӗҫленӗ электричество. Халь постоянно схемӑпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗнле йӑнӑшсем пулнӑ ӗнтӗ, туса пӗтермен ӗҫӗсем. Паянхи куна вӗсене пурне те туса пӗтернӗ. Сӗнтӗрвӑрринчи 2006-мӗш ҫулта ҫӗкленнӗ ҫурта та авариллӗ тесе йышӑннӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерсен унта ҫынсене пурӑнма куҫарнӑ. Анчах та ҫак проекта пурнӑҫлакансем ӗҫе ҫиелтен тунӑ теҫҫӗ администраци ӗҫченӗсем. Мачча плитисене те кукӑр хунӑ, картлашкасене цементпа ҫыпӑҫтарман, подъездра ӑшӑ пӑрӑхӗ лартман. Кухньӑсем, туалетсем пулман, пӗтӗмпех комнатӑра пулнӑ. Вӑл ҫак ҫурт вӑл совхозӑн пулнӑ, совхоз мар посадскин хӑй вӑхӑтра. Нимӗнле услови те пулман. Халь кунта хваттерсем эконом-класса тетпӗр ӗнтӗ, вырӑсла каласан. Кунта туалетсем пур, ваннӑйсем пур. Спальный комнатӑсем, залсем. Кунта пурӑнма питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Ҫак ҫурт тата ытти ҫуртсем те вырӑнти котельнӑйӗнчен, муниципальнӑй котельнӑйӗнчен ӑшӑ илсе пурӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫуртсене индивидуальное отопление туса панӑ. Кашни хваттер хӑйӗн котел пур, вӗсем хӑйсене хӑйсем ӑштаҫҫӗ. Ну, малтан вӗсем питӗ япӑх тӳленӗ ҫав коммунальнӑй услугисене ӗнтӗ. Ӑшӑшӑн 800 000 ытла ҫак ҫурта ериччен вӗсен пулса. Ҫак укҫана пурте татса паман халь. Ҫитменлӗхсене пӑхмасӑр Долговсен ҫемье баракран ҫӗнӗ хваттере куҫма пултарнӑшӑн савӑнать. Вӗрешӳ пур, ӑшӑ, Ну, свет есть, ҫут свет та пур. Пурӑнма пулать. Ват ҫынна питӗ лайӑх те вот ман бабушка ман мама пурӑнать. Питӗ лайӑх пурӑнма ӑна кунта. Чем баракра пурӑниччен, конечно. Ҫак хваттерте пурӑнакансем палӑртнӑ ҫитменлӗхсене подрядчик вӑхӑтра пӗтермесен Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем прокуратурӑна ҫӑхав ҫырасшӑн. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика.